ƀôn sang, mơnit anai gơmơi ƀiă mơnit mông kiăng dưm thâo kơ tơlơi yit lĕ. Ƀiă kơ bruă kơ lŏn čar, lĕ bruă kơ ƀôn sang Dega ta dŏ čang rơmang. Anŭn tơlơi ta ƀuh tơlơi čang rơmang anai mơ̆ng pă ñu kơbiă kơ tơlơi đing, laih tơlơi rŭng. Yuan pia wai ñu yua tơlơi mất niềm tin anai. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla, yua mơ̆ng pă kơbiă tơlơi mất niềm tin anai. Ta djơ̆ mơ̆ ta ƀuah ƀôdah pô dih ƀôdah pô anai. Dah Mi ƀuah kơ lĕ Việt Nam, ƀôdah pơ Thái ƀuah lĕ pơ Mi, ñu găl mơ̆, ñu ƀu găl ôh. Yua dah abih bang bruă tơbiă mơ̆ng phŭn. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ anai, yua hiư̆m pă ană ƀôn sang ta ră anai lĕ Yuan pia anai mất niềm tin kơ dăng ayŏng adơi ta ƀôn sang Dega ta pô hrŭ anai, tui ƀuh. Snei, tui si kâo ƀuh, snei. Tơlơi boh blŭ drei ñu ƀu tui hlăm tơlơi ngă ôh. Blŭ đôč, ih lĕ ƀu ngă ôh. Ƀiădah ayŏng adơi ñu, ñu ngă yơh. Msĕ si drei ƀuh thŭn 2001. Truh kơ thŭn 2025 Dega la dăp ngư drei dŏ anai ti Tây Nguyên dih. Msĕ si luật lệ, Yuan pia luật lệ drei ta hơdră êlan anŭn msĕ si tơlơi ur driâo. Anŭn lĕ ñu pia anŭn hơdră êlan djŏp anŏ laih tơlơi ur driâo. Ƀiădah lĕ ur driâo lĕ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngă sat, tơjuă ngă sat, čăm ƀing theng kơnua, nao ba krư̆ kơđăl anai dih anŭn. Brei ƀôn sang drei, ƀing Dega la dăp ngư drei dŏ ti tar Mi dih anŭn ñu mâo Yuan drei quan tâm biă. Si tơlơi quan tâm anŭn. Tơlơi anŭn drei hưn dah ti quốc tế sa. Laih anŭn drei nao tuôm msĕ si đài VOA, đài anai đài dih. Hưn dah anăk Dega la dăp ngư drei, tơjuă Dega drei, sĭt Dega drei tui hơdip, tui dŏ hơdip ti lŏn ala Tây Nguyên anai. Anŭn Yuan kăm lăm kơ đaŏ ñu lĕ anŭn hãy làm theo lời chứ lĕ làm đủ mà tự lừa dối mình. Brei ih ngă tui si tơlơi ih blŭ, amâo djŏ plư dih ôh. Snei drei blŭ, msĕ si drei blŭ anŭn yơh. Drei ƀuh tơlơi blŭ drei anŭn msĕ si anŭn. Hơdră anai ayŏng amai adơi ah. Kơtŭt anai ayŏng amai adơi ah. Drei có quyền drei ur driâo, drei có quyền ñu pia anŭn blŭ đĭ. Ƀiădah ayŏng adơi blŭ đĭ laih anŭn, dih ih ñu mă bruă kơ, sĭt kơ, mơdah anŭn tŏk tŏk sang năk wa, tŏk sang năk war ta čuă mơ̆n sân lăng anai. Ñu dih kơ ayŏng adơi ñu mâo, ñu pia anŭn tin tưởng, lòng, ñu tin tưởng. Tơlơi kơnang. Yuan pia tin tưởng, tơdah tin tưởng anai, sự tin tưởng tuyệt đối anai ñu pia anŭn, wơ̆t ñu ih sang năk war tŭ ñu, ñu ngă dih ngă mơ̆n. Jing ñu tơlơi ta blŭ đôč, msĕ si ta blŭ laih ta lui đôč, ta ƀu ngă anŭn ayŏng adơi ñu huĭ snăk ayŏng adơi. Snei lu ayŏng adơi rai tơ Thái Lan anai jing ƀu khĭn ngă ôh kơ tơlơi ñu pia anŭn. Blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Yua dah tơ anai ñu mâo dua êlan. Êlan tal sa kâo čang brei ƀôn sang drei mâo thâo hluh thâo săng anŭn. Hră mơar drei drei mơĭt kơ UN anŭn ñu về mặt nhân đạo. Laih anŭn ñu pia hră mơar drei mơĭt nao kơ ayŏng adơi drei dŏ čar Mi dih ñu pia đó là cái mặt chính trị. Cái mặt tơjuă ƀôn sang drei có quyền lên tiếng, có quyền hưn dah. Ñu nhân đạo hăng anŏ tơlơi ñu pia Dega drei ñu mâo dua êlan. Djŏ sa êlan ôh. Mâo dưi hơdip ôh sa êlan. Anŭn ayŏng adơi tơ rai tơ Thái Lan anai jing ñu kơnơ̆ng nhân đạo đôč. Ñu mĭn rai truh tơ anai kâo mâo truh laih, kâo tlaih laih tơ anai. Mơ̆ng lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên dih kơ kơnuk kơna cộng sản kâo truh tơ anai laih anŭn kâo mâo čang ngă anai dih ôh. Laih anŭn kâo mă bruă, tla prăk trŏ, ngă ƀơ̆ng huă, laih anŭn kâo lŏ hră mơar kâo đŏk pơčĕ laih kâo dŏ čang rơmang, dưi truh tal tlâo laih kâo gir mă bruă kơnuk kâo mâo mâo đụng đến ôh kơ bruă ñu pia anŭn kơ chính trị. Đĭ čar anai. Đĭ čar blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản. Ñu huĭ snăk kơ yua dah tơlơi blŭ drei. Mâo kơjăp ôh. Ama kâo lĕ snei. Ñu pia anŭn mâo kơpơ̆ng kơ tăng thâo čăt. Tơdah mâo kơpơ̆ng mâo tăng thâo čăt ôh. Snei drei kơpơ̆ng tơ ala čar Mi dih lu kơpơ̆ng drei čĕ ƀuh. Sa dua ayŏng adơi ƀôn sang drei anŭn. Tơlơi drei ƀuh anŭn drei ƀu tui ôh. Kơ hmư̆ đôč drei tui. Snei drei ƀuh tơlơi anŭn msĕ si drei mâo djik djak ayŏng amai adơi. Ƀuh tŭ, ƀuh tŭ, msĕ si tơlơi đaŏ drei, drei ƀuh ôh, ƀiădah tơlơi đaŏ drei anŭn hăng tơlơi mĭn drei. Snei mơ̆ tơlơi mĭn drei ƀuh laih anai ñu pia 4.0 laih. Tơlơi đaŏ drei hăng tơlơi mĭn. Laih tơlơi ngă anŭn drei, drei tui si tơlơi ƀuh. Snei ayŏng adơi drei anŭn, ñu pia hoàn toàn tin tưởng tuyệt đối. Laih ta tĭng kơmơi anai hŏ, ƀing Việt Nam mà tin tưởng ƀơi anai. Pơ tĭng ƀơi Mi drei anŭn, ñu pia hoàn toàn phải chịu trách nhiệm tuyệt đối. Anŭn kơ ñu xây dựng ñu vững bền Yuan pia. Tơdah anŭn ƀing Việt Nam drei anŭn ta dăp ngư drei ƀu tin tưởng tuyệt đối ôh. Laih anŭn ƀing phung drei čar Mi drei anŭn sĕ pia anŭn mâo trách nhiệm tuyệt đối ôh. Ñu mơčah yơh. Laih ñu rai yơh. Ayŏng amai adơi, kâo čang mơtă mơtăn snăn. Bơni ih lu, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ih hmư̆ laih kơ tơlơi mơtă mơtăn abih bang bruă brei kơ ta hiăp, brei ta khŏm ngă ih. Tơdah tơlơi pơhiăp ta ƀu hmâo nao ngă ôh, tơlơi pơhiăp anai či pơblang kơ ta pô. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ abih bang bruă anai ñu iâu kơ tơlơi niềm tin với đức tin. Đức tin lĕ ih khŏm thâo kơnang. Tơdah đức tin ih anŭn kơnang hĭ, ƀu kơnang ôh kơ bruă ih ngă anŭn kơnang hĭ kơ arăng. Sa dua lĕ tơlơi hiăp ih anŭn ñu iâu mất uy tín. Ih luč prăk, luč sang, luč dram gơnam, luč mŭk ƀâo thâo ĕp lĕ. Săp ih luč hĭ niềm tin ih anŭn. Jrê tơlơi kơnuih anŭn. Rơngiă kơnuih. Mâo yua tah. Yua mơnuih ta čơ̆ ta hơdip lŏn ala anai lĕ. Mâo Yuan iâu mâo uy tín. Uy tín yơh, ta prŏng khă dah ih ƀun. Kơnap, rin ta mơ̆n. Săp ih mâo uy tín, pă ih nao ih tui hơdip đôč. Săp tơdah ih hơdip sa čô ană ƀôn sang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang. Ta hơdip tơlơi hiăp mơdê ngă pha. Yuan iâu mất uy tín lĕ. Pă ih nao, kơsar keo arăng kăn pha lĕ mơ̆ ta. Yua ta lĕ mất uy tín lĕ. Khă dah rơmung mă ta mơ̆, tăm brơi rơmdih ta lĕ rơmung mă. Sa ta pơƀut ta lĕ ƀu djơ̆ rơmung mă, ta lĕ rơmung mă. Tơ ih nao pơtlê biă rơmung mă biă, ih tơ ôh lĕ ôh rơmung mă, ta tui, ta tui ta lĕ ta đor. Yua anŭn ƀu hmâo pha rel mơ̆, rơnŭk ƀôn sang Đêga ta ră anai. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Đa lĕ mơi lah hmâo tơlơi dưi lah. Kah mơi anai lah djơ̆ lah. Mơi anai prŏng lah. Ơ ayŏng adơi mĕt wa. Brơi abih bang bruă brơi ta pơmĭn kơ lĕ. Tơlơi dưi, ta thâo laih. Tơlơi dưi ta rơngai hĭ laih. Tơlơi dưi hơget tơlơi dưi, tơlơi dưi hơnai ta ană ƀôn sang ñu iâu, niềm tin ñu iâu, hy vọng hơnai lĕ. Pô ƀai ngă bruă. Pô anŭn ană ƀôn sang čar ih. Snăn anai, pơnăm săp ih biă kơ tơlơi kâo čang kơña ih, kơ tơlơi Đêga la dăp, dăp ngư tơ anŭn áp dụng, snăn áp dụng. Ñu lĕ tơ đăm dlăng ôh kơ mơnuih. Dlăng Aê Diê dih. Ƀơi anŭn đó là cái mặt thuộc linh thôi, một phần thôi. Thực tế arăng dlăng kơ mơnuih. Dlăng kơ mơnuih. Pi mô anŭn sĕ si anŭn, pô găt dêh anŭn ñu mâo mâo bằng cấp ôh, ñu thâo găt dêh, ih đĭ tui tlôn ñu si ƀuh. Si ñu pia anŭn, chuyện xảy ra kơ ih, chắc chắn là tai nạn. Nhưng mà snăn mơ̆ anai hĭn dlăng kơ mơnuih. Aê Diê mơ̆ mă thuộc linh, Yuan pia, hăng tơlơi mơngăt mơyang. Mrô sa dlăng kơ mơnuih. Pơ mơnuih mă bruă ñu đủ khả năng ñu pia trình độ văn hóa mơ̆. Lĕ ñu dẫn dắt Yuan pia, ñu ba drơi truh hăng tơlơi ñu pia đĭ kơyar mơ̆. Anŭn snăn. Msĕ si đa ayŏng adơi anŭn msĕ si, tơlơi anai hĭn msĕ si anŭn. Čang pia ñu pia, dân số đôč. Số lượng đôč, nhưng mà ñu ƀu chăm sóc ôh msĕ si hlăm Y-Luk kơdrêč 15 lăn 4 ñu laĭ. Sa čô anŭn mâo, ñu pia tuh drơi piăp, tơdah luč drơi piăp ñu tui duah. 99 drơi ñu lui drơi. Snăn ñu pia ñu mâo trách nhiệm. Ƀiă ñu lui 99 drơi. Snăn mơ̆ anai hĭn kơ ƀuh anŭn Đêga la dăp ngư drơi hrơi tơ Thái Lan anai lui hrơi. Ƀiădah mâo mơ̆ ñu hrơi. Kơ tơlơi ñu pia anŭn hrơi tơlơi tơjuă. Mâo mơ̆ ñu pia anŭn anăk Đêga drơi, ñu pia anŭn hrơi kơ yua dah ñu ƀuh, Đêga la dăp ngư dih mâo dŏ hơdip ôh, tơ la dăp ngư dih. Anŭn ñu hrơi tơ anai. Pơ ñu hrơi tơ anai anŭn, ñu thâo krăl laih. Phun dô ñu čem rông, ayŏng amai adơi dŏ ti tar, dŏ ti bơglê tlô. Truh hrơi tơ anai ta mâo tơlơi gum ru. Sa ta ƀuăn rơ̆ng anŭn, ta phải ƀuăn rơ̆ng, ta mâo ƀuăn rơ̆ng. Kơ tơlơi čem rông thơ, kơ bruă kơ tơlơi čem rông anŭn, bruă ta ngă ta ƀuăn rơ̆ng, ta ƀuăn rơ̆ng ta ngă tui. Đăm ngă anŭn ñu pia anŭn. Tơ ƀu ƀuăn, tơ hiăp laih anŭn, biă laih anŭn, tơ ƀu tui ngă, tui ngă anŭn. Cuối cùng ñu pia anŭn tơlơi hiăp ta pơsuaih ta dơ̆ng. Snăn anai ƀôn sang, Đêga la dăp ngư drơi anai tơlơi čang rơmang, ai tơlơi čang rơmang. Ƀiă anŭn ñu kơ pơsem dlăng. Ñu kơ sem dlăng mơ̆n anai hĭn, ñu kơ sem dlăng si ngă Đêga la dăp ngư drơi dŏ tơ tar Mi dih. Laih anŭn si tơlơi bruă ñu ngă anai hĭn đa pia anŭn 4.0 lĕ ñu ƀuh yơh. Ngă mâo đĭ kơyar, đĭ kơyar ƀuh mơ̆. Ƀiădah anŭn Đêga la dăp ngư drơi ti Việt Nam dih anai hĭn anŭn ƀiă đuaĭ, mơnuih ñu pia sóng liên lạc anai dih, kơnuk kơna ñu pia anŭn kăm khă đŭm năng ta wơ̆t kơ ñu pia sim điện thoại anŭn ñu quản lý mơ̆n. Về trang mạng ñu pia. Snăn anai tơlơi, ñu pia anŭn hạn chế ñu hiăp hăng ta, anŭn ta phải thông cảm mơ̆n, ta thông cảm mơ̆n tơlơi. Yua anŭn ayŏng adơi, plơi pla, mĕt wa, abih bang bruă hơdră, anih pă ih dŏ ih thâo. Anŭn ră anai lu tơ ih hmư̆, tơlơi thông tin, tơlơi pơhing, tơlơi mơthưr anai. Ƀu djơ̆ sa tơlơi Jrai anai, tơlơi Êđê hmâo mơ̆n, tơlơi Bahnar anŭn hmâo mơ̆n, tơlơi Kơho hmâo mơ̆n, tơlơi Stiêng hmâo mơ̆n, tơlơi Yuan lu. Samơ̆ abih bang tơ ih hmư̆, brơi ih dlăng phŭn akha ñu. Tơlơi pơhiăp ƀơi, dŏ hiăp, dŏ ƀuh rup, dŏ tui pô anŭn. Ih tui yơh. Pơ bruă ta ƀuh rup ôh anŭn hmư̆, ƀuh mơ̆, dah mă, đuaĭ mă rup djai đôč anŭn anŭn. Yua tơlơi anŭn arăng plư kơ tui arăng ngă hyu ngă tin, cập nhật thông tin anŭn lĕ Biển Đông. Tơlơi blah ngă ƀuh mơ̆ rup đôč. Lĕ Việt Nam blah, lĕ pơ Mi tơlơi rŭng anai dih anŭn. Anŭn ta ih răng kơ ta lăng. Yua dah truyền thông hơnai lĕ arăng câu view lu mơ̆. Wơ̆t Facebook, ƀôdah YouTube, ƀôdah TikTok, ƀôdah WeChat, ră anai lu. Anŭn tơlơi mơi dŏ ruai tơ Jrai News Free anai, Đê Đăk News anai, Krông Hing Ƀuôn Kâo anai, abih bang ta ƀuh rup anŭn, ih kơnang kơ. Samơ̆ tơlơi kơnang lĕ djơ̆ mă ih kơnang, abih bang ih kơnang kơñăm kơ tơlơi hmư̆, mơ̆ mơi kiăng ih hmư̆, abih bang tŭ djơ̆ tơ ih mă. Tơlơi mơ̆ng Mi lĕ ñu pơhiăp, Ih thâo laih tơlơi mơ̆ng Mi ñu hmâo tơlơi rơngai. Anŭn kơ lu mơ̆ kơ lĕ ayŏng adơi plơi pla mơi dŏ pơ Thái anai, lĕ dŏ wơ̆t dŏ pơ Việt Nam dŏ mơsĕ mơ̆n. Mi lĕ ñu tơlơi ñu yua tự do laih, yua mă bruă tơlơi rơngai, đĭ dêh, tơlơi ñu ur krao, ñu hmâo tơlơi tui, hmâo tơlơi găl kơ ñu. Samơ̆ ñu mơtrŭn rai pơ Việt Nam, ƀôdah trŭn pơ Thái, ƀôdah lŏm ta ñu lĕ anŭn đơi. Ta kiăng ngă tui ƀu hmâo. Tơlơi pơ Mi mơsĕ hăng mrŏm anŭn ƀu wa. Mrŏm ñu pơnah hlô anŭn, pơnah prŏk anŭn. Prŏk ƀu wa. Anŭn yơh. Mrŏm ñu thâo ruă ôh. Tơlơi pơhiăp mơ̆ng Mi mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn ta kơ̆t ta hmư̆. Thâo djơ̆ ta ih tui. Thâo ƀu djơ̆ ih tui. Hơnai arăng pih păng bruă arăng pơ yua tranh giành quyền, tranh giành yua tổng số, dân số mơnuih. Kơ thâo mơ̆ kơ̆t ñu tŭ yua dân số mơnuih, dân số mơnuih lĕ. Tơdah dân số mơnuih kiăng pơklaih ană ƀôn sang ñu hiam. Samơ̆ dân số mơnuih mă dân số mơnuih ñu nao biă pơ Yuan. Anŭn yơh, Yuan mă anŭn dân số anai yơh, Yuan lôi kéo pơ ñu, leh Yuan mă prăk quốc hội Mỹ. Leh anŭn pô anai dah, điểm số ñu lu, Yuan mă ƀơ̆ng prăk. Anŭn Jrai ta lĕ đưm đă ră hlâo dih anŭn. Jring Jrai đe pơhna ta rơwe mơ̆n, arăng ƀơ̆ng hra ta đŏk săk. Yua anŭn brơi ta răng pih păng mĕt wa. Bruă kơ̆t ta ngă. Anŭn mơi năm mơi hmâo lĕ ôh, pôl anai gah Yuan, pôl dih gah Jrai, pôl dih gah Đê hmâo pih păng ta mơsĕ, samơ̆ ta lăng mă pô ƀai ñu mă bruă hrŏm Yuan ta răng. Ñu Yuan ih thâo laih, Yuan ñu čem ih, ñu djru ih, pơtô ih, tơlơi luật djăp ñu pơtô ih. Samơ̆ ñu ƀu brơi ih čơnăp đĭ ôh. Ñu brơi ih đĭ ƀu đĭ trŭn trŭn anŭn. Djai ƀu djai tip tip kơ ƀah ƀap anai yơh. Anai khă ñu čơnăp đĭ ñu krĕ. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn mông anai mơi bơni ƀôn sang khăp ing hăng jưh tơlơi yit leh. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơtam mơtam, hăng tơlơi yit leh mơtam mơtam anai lĕ ƀu djơ̆ mơi pơkăp phŭ ôh. Ruă ruê brơi tơ ih pơñen. Mơi kăn lĕ ih anăm ngă, mơi kăn lĕ ih ngă, brơi ih lăng. Ta khŏm ngă yua tơlơi hơdip tơlơi lăn ta ngă. Ơi Adai ră anai ñu dŏ ƀơi mơnuih, ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ ƀơi, Ơi Adai pơrngit ôh, ƀu djơ̆ pơ Mi ôh, mĕt wa. Đa lĕ kâo kơnang Ơi Adai lah, kơnang Ơi Adai. Djơ̆ yơh kơnang Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu brơi ƀơi mơnuih laih. Rơnŭk mơ̆ ih, Ơi Adai dŏ taih biă. Rơnŭk Khua Yêsu anai Ơi Adai brơi mơnuih, tơ mơnuih tơ anai yơh. Truh ñu djai kơ lĕ ñu brơi dŏ rĭm čô mơnuih. Anŭn brơi ta kơnang, ta thâo, ta ƀuh, ta hmư̆. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng, lĕ Jrai News. Sơnai bơni lăng tep tang.